Knapp Iorwerth. Diolch Dirprwy Lywydd am I ddechrau I sylwadau byr drwy gyfeirio at Gomisiwn Holtham a Gomisiwn Silk a un o'r egwyddorion pwysica sy'n cael ei amlinellu ganddyn nhw, neu oedd yn cael ei amlinellu oedd gwerth a phwysigrwydd cymryd cyfrifoldeb ariannol a phwysigrwydd atebolrwydd. Does na ddim amheuaeth heddiw yn bod ni gam arall y nes at yr atebolrwydd a'r cyfrifoldeb hwnnw drwy allu gosod yn cyfraddau treth incwm yn hunan. A dyn ni ar y meinciau yma, ar y seddi yma, yn edrych ymlaen at weld sut y bydd y Llywodraeth presennol yn defnyddio'r pwera yma mewn blynyddoedd I ddod, a mi yda ni yn sicr yn edrych ymlaen at gyflwyno'n syniadau'n hunain a chyfrannu at y ddadl honno a gweithredu mewn Llywodraeth mewn blynyddoedd I ddod. Mae hyn fel sydd wedi cael ei grybwyll yn barod felly'n foment hanesyddol i'n Senedd ni. Mi fydd pobl Cymru rwan yn gallu gweld mewn terma real ar ei slip cyflog nhw, bwysigrwydd y Senedd a Llywodraeth Cymru a sut mae yn sefydliadau ni yn effeithio yn uniongyrchol ar fywydau pob dydd. Rydyn ni fel Senedd yn cryfhau a thrwy hynny rydyn ni fel Cenedl yn cryfhau ag yn aeddfedu. O ran y cyfraddau sy'n cael ei cynnig ger yn bron ni heddiw, da ni yn tueddu I gefnogi yr cyfraddau sy'n cael ei nodi yn y cynnig yma gan mae nhw ydy'r rhai cyntaf i'r Llywodraeth I gosod sylfaen yda ni at y dyfodol. A dwi'n siŵr y gwelwn ni lawer o newidiadau yn y dyfodol wrth I ni aeddfedu mwy a thyddu mewn hyder ynglyn â sut I ddefnyddio y pwera trethiant bydd pobl Cymru. Achos efo'r pwera newydd yma, mae cyfrifoldeb fawr arna ni I gyd, fel aelodau yn Senedd Genedlaethol ni, fel aelodau o'n pleidiau gwleidyddol yn hunan, nid yn unig I barchu y cyfrifoldebau yma, ond I ymateb i'r ffaith yn bod ni yn cael y cyfrifoldebau yma I defnyddio nhw mewn ffordd gyfrifol, ond hefyd i'w defnyddio nhw mewn ffordd fydd yn greadigol, mewn ffordd fydd yn datblygu dull Cymreig o osod trethi. Ffordd Gymreig fydd nid yn unig yn ymateb I broblemau sylfaenol yng Nghymdeithas Cymru, ond hefyd yn gobeithio yn galluogi fod yn flaengar yn syniadau ac yn uchelgeisiol wrth I ni greu system dreth fydd yn decach I bobl Cymru na'r un sydd ganddo ni ar hyn o bryd.